Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Onorálla aijja areggúa useful video topic loi házir óiyi. Añárar bútore beci sá manúic fudún hálotor mazé báfedde asé, zibá My Service Portal asé, ibár mazé añára account banaiyí, añáráre hoóñtte appointment dibou. Ar héndilla appointment dedde manúic ókkol fadde asé né, héndilla ekkán sual. Ar fudún manúic confuse ot asé de, añára apply goijjí de yián ki sóiyi óiye, golot óiye, héndilla hálotor mazé asé, bout manúic confuse óigiyoi de asé. Aijjar video ibár mazé onoráre iínoré clear gorí cúndor gorí buzái dim. Onorá añár video ibár mazé time diyó óile asé, tuáñttún ar honó confuse ówa no foribó. Foila sátot onoráre ekkán hálot zanai, yar agor video mazé añí hoilam de asé, zibá uggúa My Service Portal asé, ibá yiántun hoddin age de asé 2 háfta foijjonto bon accíl. E time ibár mazé añáre zetará hoiyé, zetará share goijjé de asé, hattú goijjé, fusár goijjé bar, ibá uggúa Bangla manúic, nam tam, TikTokor account teccount share goijjé de asé, yar agor video mazé añí hotá yián hoilam. Ziyán hítarar goijjé de asé, yián ekkán beci bodda golot, yián endilla no gorón sá honikore, kiyólla hoilé tuáñre acá goríyore manúic híne de asé thiañ diyore apply gorá diyé de. Time ibár mazé My Service Portal ehón ibá bon asé, ibá mane kúlile añí tuáñre gorí diyum, endilla hoiyore tuñí hoi faittá. Mogor itará ki goijjé hoilé beci manúic asé, itarar ID bout mane share goijjé de asé, itaráre fusár gorédde tuñí añálla apply gorí faribá né, añí yar agor apply goijjé manúic, añáttu reference number asé, keén faribí né ikkán héen hoi de asé, itarar photo apply goijjé de habos, hákikotor mazé apply goijjé de habos hín no lage, itaráre zentú apply goijjé, ziyán ekkán zaga family inclusion hoiyore ziyán ekkán option asé de asé, ér bútore golaiyore de asé, agor mane UN card ekkán lagai di egana gucír, te bade éntu de asé apply gorí di, zibá uggúa reference number asé, híba héçe di no fare, kiyólla héçe dibolla honó option nai, héçe honó alok gorí honíkka kessú option ókkol lagai di no fare, hín hítarar UN or torfóttun banaiya asé option. Option nize banaiyore di no fare, kiyólla héçe zin zin option asé hín hín hítara de asé fill up gorí fare di. Te endilla gorí de asé bout maincóttun thiañ ókkol loi félaiye de asé apply gorí diye goiyore, mogor hákikotor mazé ítarar apply gorá sóiyi no. Te étolla onoráttun hattún hon zagaganor mazé apply gorá foredde, onorá añár video ibá soóren hoilé cúndor gorí buzíba. For example, zibá My Service Portal asé, ibá halla useful en hoilé, zattún honó UNHCR or document nai, honó ekkánor mazé register no, ei manúic híballa. Register mane endilla no de ki tuñí website ot apply goijjó, register goijjó, íbaré register no dóre, íbaré hoóde apply. Te añárar bútore bout maincé asé, kiyé hoóde apply, kiyé hoóde register. Te étolla añáttun endilla aizar goi, register hoóde manúic uba zattún UNHCR or document, habos, card asé, ei íba manúic UN or mazé register óiye de zin, ehón website ottún goródde asé, ín bekkúlun apply submit endilla hálot. Toi ehón añár hotá hoibar moksod óilde, zetarattún UNHCR or honó document nai, manúic hínolla My Service Portal hoóde íba kúla giyé de. Toi ehón tuáñttún document nai, tuñí ki zaiyóre family inclusion híba mazé zaiyóre gorí faribá né? Bilkúl no faribá, kiyólla híba tuáñlla kúille de no. Tuáñlla kúille de My Service Portal hoóde íba. Toi yala arekkán sualor mazé beci sá manúic confuse óiye de, añáttun card asé, mogor añár bou fuaindottún card nai. Toi añí ítararé ehón hoçé apply goijjúm? Eçé apply goríbar diyán torika asé, yar agor video mazé añí cúrur mazé onorá añár video soóren hoilé onoráttu monot aibó. Añí family zetará asé ítara ittar no goijjó héen gorí maná goijjílam, mogor añárar bútore eçé har hotá hone fúner. Ítara ki goijjé héen hoilé de asé, zeçé ar safaiyé My Service banai gorédde asé, family inclusion or mazé gorédde asé, toi ín loi honó, añár loi honó sain no goré, ziyán accíl yían añí hoilam. Mogor amottú zaiyóre fisóttun báfi lof faidde arekkán torika asé. Hondilla héen hoilé, for example, añáttun card asé, añár bouttún card nai. Añár bour namor mazé zibá uggúa añí My Service Portal banaiyé de asé, íbattún góliyoré de asé, zin detail asé, ín bekkúlun añár bour namor mazé, eçé card ola maincór option nai, My Service Portal hoóde ehón híbar mazé, kiyólla íba sira gorí banaiyé de card, endilla document nai de maincólla. Étolla héçe card or nombor dibolla honó option nai, reference nombor dibolla option asé. Te reference nombor dibolla option asé de óile, zibá uggúa My Service Portal asé, íba tuáñr bour namor mazé banaiyóre, zedún hálot detail ókkol share goríbo de asé, bekkúlun tuáñr bour namot, eçé tuáñttún card asé buli, añár card or nombor kiyólla no, íba hoóde family mazé register gorá no. Héen goiyóre fudún bout maincé hoódde asé yá. Ehón aiyí añára family inclusion, zibá mazé beci sá maincóre goto háftar mazé duka diyé de asé. Tuáñttún, tuáñr boulla tuñí 2022ot, 21ot, 20t, mane ze honó thaimor mazé apply goijjó, tuñí uggúa alok reference nombor faiyó. Tuáñttú ki ehón My Family Inclusion zibá asé, íbar mazé góliyóre ki apply gorá foribó né? Ar buzá mozin tuáñttún apply gorá noforibó. Kiyólla noforibó en hoilé, Zibá uggúa tuñí 2022 or mazé apply goijjó de asé, zibá uggúa tuáñr reference number asé, foila sátot añárattún ekkán jinícor mutallek zana foribó. Reference hoóde ki, reference number en hoóde íba uggúa tuáñre gofá dedde aññí fólana tarikká UN or mazé apply goijjí. Toi yá zodi ke tuñí family inclusion or mazé apply goródde óile tuáñr boulla, tuáñr bour reference number gúa tuñí hon zaga mazé diba, ére reference number dibolla family inclusion zibá asé, híba bútore zaga nái. Toi yá zodi ke tuñí héçe gorór en goilé, tuáñr bou mesalot aijja gorór en goilé, tuáñr bou aijja aiccé dé ére Malaysiat. Héndilla mani eggúa record boni táke. Toi ére beci sá maincé goijjé de asé, ar kessú maincé de asé, foto diya foto diya mazé neka surot ekkán di boi táke, Bormar zaf foto di boi táke de asé. Mogor hín goríbolla option diyé de hoçé, zibá uggúa My Service portal asé, íbar bútore. Te onorattún inor mazé beci demak diyóre de asé ham gorá foribó. Endilla no de ki tuñí zikká rasta faiyó híkka de asé aññí apply goillé ói zaibó goi, endilla no. Tuáñttún gorá forer hoçé, tuñí gorór hoçé, yián ze gorí dedde asé, manúic íbattún zimmadari bone. Endilla onora apply gorí diyóre golot zagar mazé 100 tiya 50 tiya lodde íba boro no, itarar ekkán acá asé, yián beci boro. Ítara acá gorédde añára hoóñtte card faiyum. Yiánor mutallek to onorattún tiya loibar agottún tuñí gorí faro né, tuñí zano né inor mutallek, in tuáñttún nize zana foribó. Añárar bútore beci sá maincé fori ar hálot ókkol no buzé de hísafe asé. In zetará zane, ítarar ekkán zimmadari bone. Endilla no de ki tuáñre fottí zone aníyore de asé, eéñte mana mana dibo. In goitté time lage, inor mazé tuáñre hóssa diya foribó, tuñí hóssa sára no goríba. Mogor hóssa lodde íbar mazé tuáñttún hammán sóiyi gorí, gorí diya foribó. Yián onorar ekkán message. Te endilla golot no goríba, yar age bout maincé goijjé de asé, goto sátta ki óiye de inor mazé, zeéñtte My Service portal ehón bonaicíl de time íbar mazé diya. Onora no buzíle aró motto só, zibá family inclusion asé, ibá manúic itarálla, aññí uggúa mesalot añáttún uggúa gura fua óiye, fua híbare añáttún apply gorá forer, UN añár file or mazé tula forer en goilé, My Service portal zibá asé, íbar mazé zaiyóre goríba de no, tuñí goríba de family inclusion zibá asé, íbattún. Kiyólla híba honókkan zagar mazé apply no goré, ar híba noiya. E héndilla maincólla tuñí gorí faribá de, tuáñr egana guccí ziín asé, híinolla dó tuñí gorí faribá, zodi ke manúic hín 18 bosóror nise ór héen goilé, zodi ke 18 bosóror uore ói giyé héen goilé, tuáñr fualla dó tuáñttún sira gorí My Service portal hoóde, híbattún zaiyóre tuáñttún apply gorá foribó, mogor bafmattún card tákok goi, card táka loiyóre honó sain no goré. Onora ehón báfi bade, te añáttún bou fuain asé, inore aññí family inclusion mazé goijjúm, agor reference number zibá asé, íba tók goi en goiyóre tuñí gorór en goilé, tuáñre honíkka mana gorí no faribó, tuñí gorí faribá. Mogor tuáñr logic estemal gorór en goilé, tuáñr bou age aiccé de ekkán ziyán hálot asé, híyanor mutallek ekkán ziyán record asé, híyan asé de zibá uggúa reference number asé, íbar bútore tuáñttún zentú goittó mone hoó, héntun gorí faribá. Mogor ziyán ekkán bála option asé, e óilde zibá My Service portal asé, íbattún gorón. Yala sai, zetará My Service portal ot ar endilla family inclusion or mazé apply goijjé de manúic ziín asé, ítarare ki appointment der né UN or torfóttún? Der, manúic itaráre beci der, zetarattún gura fuain ókkol asé, aijja goijjé, hailla appointment ókkol beci diyé de asé. Toi ar uggúa zibá My Service portal asé, ibár mazé ki der né? Ibár mazé yó der, ibár mazé goto 13 tarikot ar uggúa audience area manúic híba de asé, card loiyóre aiccé de asé, íba mogor 2021 or mazé apply goijjé de uggúa manúic, íbare appointment diyé de, onoráre aññí ere nise screenshot or mazé diyé, email or mazé diyé, My Service portal or mazé diyé, ar phone or SMS or mazé diyé. Hás gorí zetará furan lombor loiyóre My Service portal or mazé apply goijjé de asé, onorár email, phone or nombor, message, iínoré tuñí check gorát tákiba. Onorár phone or nombor, email ar de asé My Service portal zibá asé, iínor bútore onorá raitta raitta góli góli saiba, héndilla ki tuáñre honó appointment diyé né, bana héndilla no de ki bana tuáñre sur gorí appointment dibo, ítarar torfóttún tuáñre call ó marit fare, ar héndilla yó hálot asé de call no marilé fare. Te onorá check gorí saiba, zeto zoldi fo eto tuáñlla faida. Te acá gorí onorá buijjó, aró onorálla inor mutallek onorá no buzó en hoilé detail or sáte video ókkol ainnúm. Onoráttun añár video in fosón lager en hoilé añáre follow ar subscribe gorí tákiba. Onorá aró inor mutallek update ókkol faiba. Assalamu alaikum.